national school ekimoche moja moindore ngake bicha moja motebe litiko lilido nyabege tekereni nali atotebe tibotole tarale national school nali atebe teke mpisingo chere na hiyo ni ukweli ekebara nyasao ligoro talikorara kigango momoli nimete okay for example omwana ngayako rusisemi esukuru hose chiro omoroire ngayako rwali gunyagitari hose chiro akimwangira neribuya donya ngayako rusia magenderero opposition hose serikali hai ngaido ngayako rusia magenderero ngale atara magenderero chiswita tinu nabaya ndagete nkorere gaiga